Tugire Kristo misore namwe nkumi Imana ikunda cyane mukayikundira bavukanye mwese mukurikirana izi nyigisho muri hafi eka mbere namwe byo muri kure ndabaramukije mwese amahoro y'Imana mugire imigisha y'Imana mwiriwe neza mwese. Uno munsi tuje kubandaniriza aho twashikanye ku munsi w'ejo. Ejo baratwigishije Yosefu umuntu w'intungane. Twarazirikaniye hamwe turazirikana ingene kuba intungane Bibiliya ibitubwira n'insiguro yo kuba intungane. Twarazirikaniye hamwe kandi icari cyo kuba umuntu w'intungane. Turazirikanira hamwe ibintu byose bigize umuntu, ingeso ndangamuntu, ukwiyubara, ukwigerera, ubutungane, inkomezi, kumbure, ubutwari. Twarabonye ko intungane muri Bibiliya nkuko nari mpejeje kubivuga ari umuntu yakira ishaka ry'Imana kandi agaheza akarishira no mu ngiro nkuko babitubwiye ejo. Twarazirikaniye hamwe kandi ko Yosefu ariwe muntu w'intungane kandi ariwe yabereye akarorero abantu benshi. Uno munsi naho tuje kurabira hamwe ijambo rivuga ngo Yosefu umukunzi w'ibanga. Niryo jambo ry'uno munsi, Yosefu umukunzi w'ibanga. Yosefu yarakunze Bikira Mariya na Yesu, ababera umukunzi w'ibanga muri byose na bose, ararangura ishaka ry'Imana. Twarabizirikanye kandi n'ubu tubandanya tubizirikana. None uno munsi turi kumwe n'imisore n'inkumi bariko bararondera kandi barondeza umukunzi w'ibanga. Inama uheza tukabagira tugire Kristo. Icyo nicyo kibazo rero twibaza. Kumbure muri mwebwe muri ngaha hariho benshi baje bizeye ko bavanga baronse umukunzi w'ibanga. Nivyo nibaza, sivyo? Turaheza rero turabire hamwe ubwa mbere ijambo ry'Imana, ubugira kabiri Yosefu umukunzi w'ibanga, ubugira gatatu umugenzi novuga nti mu gatutu, donc un ami dans l'ombre. Turaheza tubirabire hamwe hanyuma duheze duce dusozerera ku nzira ishikana ku mukunzi w'ibanga. Nuko rero ayo niyo majambo agira dufashe muri kano kanya. Ntenangurira rero ku ijambo rya mbere aho dutangurira ku ijambo ry'Imana. Sinashimye gutora igisomwa kimwe ndabasomera kumviriza. Nashimye gutora imirongo muri Bibiliya itumenyesha umukunzi, umugenzi w'ukuri, ari nawe twokwita umukunzi w'ibanga. Kubera iki? Ku munsi w'ejo twarazirikaniye hamwe ingene Yosefu na Mariya bari bafise umugambi wo kubana, ariko mu nyuma Imana ikabatangaza. Dutanguriye rero mu gitabo cya mwene Siraki kigabane cya 6 akarongo ka 14. Dusoma aya majambo meranda. Umugenzi w'indahemuka n'ubuhungiro bukomeye, uwamwironkeye yaronse itunga. Dusoma kandi muri icyo gitabo nyene cya mwene Siraki kigabane cya 6 akarongo k'indwi. Niwaronka umugenzi uramwakira ubanje kumugeza, ntugashoke umwizera. Muri icyo gitabo nyene cya mwene Siraki kigabane cya 6 akarongo k'10. Hari umugenzi musangira ivyo kurya, ariko ntakube hafi mu gihe c'amakuba. Mwene Siraki kigabane c'indwi akarongo ka 18. Ntugakabe umugenzi inyungu canke uwo muvukana vy'ukuri inzahabu iva muri Ofiri.
mwene Siraki kigabane c'icenda akarongo k'icumi, ntugahebe umugenzi wa kera kuko umushasha ntangana nawe. Mwene Siraki kigabane ca cumi n'icenda akarongo ka gatatu, kebura umugenzi ko mbone hari ico atakoze, nihaba hari ico yakoze naho ntaze yigere asubira. Mwene Siraki kigabane ca 20 akarongo ka 23, hari uwuha umuhanga umugenzi kubera ibimaramare akaba yikwegeye umwansi ku busa gusa. Mwene Siraki kigabane ca 27 akarongo ka 16, uwumenya ibanga ntawuba akimwizigira, ntiyigera aronka umugenzi amushika ku mutima. Mwene Siraki kigabane ca 37 akarongo ka 2, mbega ukugira umugenzi pfamfe agahinduka umwansi ntibitera amaganya ajana ku rupfu? Mwene Siraki kigabane ca 37 akarongo ka 4, hari umuntu asangira akanyamuneza n'umugenzi mu mahigwe, mu gihe c'amakuba akamuhinduka. Mu gitabo c'imigani, imigani kigabane ca 20 akarongo k'icumi, ntugahebe umugenzi wawe canke inzu ya mwene wawe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Turumvise muri ijambo ry'Imana, tugiye turaronka dufashe iyi mirongo itandukanye akamaro k'umugenzi aza ari umuntu ashika ku mutima, kandi uwo mugenzi kumuronka ntivyama vyoroshe. Turaheza tubandanye twizirikanira hamwe imirongo y'ijambo ry'Imana. Nibaza ko atanumwe atiyumvisemo umuntu yita umugenzi. Kumbure muri mwebwe muri ngaha harimo n'uwaronse umugenzi uno munsi usanga mutakiri kumwe, umwe wese abandanya abizirikana. Yosefu mweranda rero yarashize mu ngiro iri jambo ry'Imana. Muti yarishize mu ngiro gute? Yosefu mweranda yabaye umugenzi adahemuka wa Bikira Mariya, yabaye umukunzi w'ibanga wa Bikira Mariya. Ni naco gituma twejeje kumvira ijambo ry'Imana ntashikira agace ka kabiri kavuga ngo Yosefu umukunzi w'ibanga wa Bikira Mariya. Yosefu umukunzi w'ibanga wa Bikira Mariya. Mariya yari yasabwe na Yosefu mu migenzo y'Abahebureyi, ejo bimwe barabitubwiye. Umwigeme amaze gusabwa yitwa umugore bwite wa nyene kumusaba, kandi bishitse agasambana yafatwa ko yarenze ibigo, kandi itegeko rya Musa ryamucira urwo gupfa mu gihe ataba yatabaje. Iyo duca tugisomera mu gitabo c'amategeko, amategeko ikigabane ca 22 kuva ku karongo ka 23 gushika ku karongo ka 27. Dusoma aya majambo meranda akurikira: umwigeme akiri isugi akaba yasabwe n'umugabo, hanyuma uwundi mugabo agahurira nawe mu gisagara akaryamana nawe, abo bombi muzobasora mubajane kw'irembo ry'ico gisagara, mubatera amabuye bapfe. Uwo mukobwa azozira ko atavugije induru ngo baze kumutabara,
kandi yari mu gisagara. Uwo mugabo nawe azire ko yasambanije umugore wa mugenzi we, gutyo uzoba ukuye ikibi iwawe. Ariko uwo mugabo niyamurira mu gahinga n'uwo mukobwa yasabye, akamufata akaryamana nawe, uwo mugabo yaryamanye nawe azokwicwa wenyine. Uwo mukobwa ntacyo uzomugira, kuko atari igicumuro gikwiye urupfu azoba yakoze. Ivyo bimeze nka kurya k'umugabo agwa kuri mugenzi we akamwica. Kubera ko uwo mugabo yamusanze mu gahinga, uwo mukobwa yarasabye yoba yarakoze induru atabaza, ariko nta muntu n'umwe yariho ngo amutabare. N'iri ijambo ry'Imana. Twariko dusirikanira hamwe tuvuga ko Yosefu yabaye umukunzi w'ibanga wa Bikira Mariya. Bikira Mariya amaze gusama imbanyi, abantu baramubona bakabona afise imbanyi, baribaza bati mbega iyo mbanyi ni yande? Yosefu rero kwemera kubana na Bikira Mariya yamubereye umukunzi adahemuka, umukunzi w'ibanga. Murumvise noneho mu mico ingene abantu bibongenze batagira abagabo, no kuvuga bose bavuga ngo basambanye. Murumvise ibyabashikira. Ngaho rero batubwira bati umwigeme akiri isugi, umwigeme akiri isugi. Uno munsi amisi igeze, ingeso nziza zamye ziranga abana b'Imana n'abantu muvuga nti zigenda ziratitungwa n'ivyiyumviro. Bene inyigisho z'abantu ejo batubwiye bitwa batabanga. Inyigisho zigenda ziratitungwa. Izo ngeso nziza zaranga abakristo, zaranga abantu, zaranga bamenya Imana. Ejo nyakubahwa Patiri yaratubwiye ko ukugendana n'igitabanga uheza nawe uta ibanga ryawe. Iyo ugendana n'igitabanga ubusugi n'itunga ritagira agaciro, umwigeme ategera agaciro karyo, umwigeme araheza agategera agaciro karyo ku munsi wiwe w'ubugeni, ku munsi wo guhabisakanya ntitukarirana, ntihaheza agategera agaciro. Abari ngaha rero, abari ngaha muvuga nti batakajije itunga ryabo, mwamwongere ndabagire ntihore, kandi Imana iracabakunda. Urukundo rw'Imana rurarengeye ibicumuro vyose umuntu aba yakoze. Urukundo rw'Imana uno munsi gusa icyo Imana idusaba ni iki? Fata ingingo utera intambwe, kandi useka abatagise, ufata ingingo yakubo yo muri Togo, uhesha utera intambwe ugaruka mu rukundo rwawe mu bunywanyi n'Imana yawe. Yego, aha mvuze gutya hariho abahungu bonavaca biyumvira ngo nabakuyemo. Nocambira abahungu bari ngangabo nti abise ubusugi bw'abandi nabo bihute kuja gusaba ikigomba Imana, kandi bihute kubigira batayashira imbere ya sentare y'Imana. Mama babacamanza b'Imana babakorereye mu mirimo. Tugire Kristo muvuga mu mico y'abantu no mu migenzo y'abantu no mu kwemera kwacu, hari ibintu vyiza usanga vyamye biranga abantu. None umunsi rero tudahamagariwe gutakaza. Iyo ijambo twumvitsemo ni mu gisagara, bavuze ngo uyu muntu ntibafatiwe mu gisagara murace muyicisha amabuye bose, kuko yari kuba yakomye induru. Rero batubwira ngo koma induru hama bagutabare. Ikibabaje rero mu gisagara uno munsi no gukoma induru ngo bagutabare, ariko baca baza kugutwenga. Sivyo? Hariho bamaze gukoma induru muri mwe gatatu bw'ibyo cyane. Mu
mugahinga naho bace baratubwira aha rero batubwira muri ijambo ry'Imana ni ukuvuga ko ubuzima bwacu ari ubuzima rusange dusangiye kandi dutegerezwa kubabarana. Babara mugenzi wawe ntihagire ushikirwa n'ibintu bibi kandi wari gushobora kumukingira, ntihagire ushikirwa n'ibintu bibi kandi wari gushobora kumutabara cyangwa kumutabariza. Mugahinga ushobora gukora inyungu ntibakumve. Mugahinga ushobora kuhagereranya n'iki? Kuhagereranya na cya gihe umuntu aba ari ahantu ha wenyine. Dusomye Bibiliya nderanga mugahinga murazi bavuga ngo ahantu hatagira amazi, n'ahantu hatagira ubuzima. Umuntu arashobora kuba ari mugahinga ko mu mutima wiwe ugasanga yagiye ashikirwa n'ibintu byamuruhishije, aho umutima asigara yumva nta buzima buhari, nta mazi ahari. Kubera ibyo agaca ashikirwa n'ibyo birahinda byose n'ibirengana byose. Nibi rero no mu gahinga duhamagariwe kubera bagenzi bacu abantu b'ingirakamaro, nk'uko Yosefu yabaye umugenzi w'ingirakamaro wa Bikira Mariya. None yavuga nti abarushe mwese ku mutima n'abashaka kongereza inkomezi, Yesu arabahaye randevu. Yesu abahaye randevu hehe? Ku munsi wa gatandatu muri ya misa izoherezwa igihe cy'isaha 9 yo gusabira imiryango n'abantu barushe ku mutima, ko mbere bashiwe n'ibintu batari biteguriye, bashiwe n'ibintu batari barondeye. Naho nyine musoze ngaha Yesu arabahaye randevu kuko niwe muganga mukuru. Umugenzi rero w'ibanga ninde? Umugenzi w'ibanga ninde? Umukunzi w'ibanga ninde? Umukunzi w'ibanga ni umuntu akwitangira, akwigura, akwihebera. Yesu mu Injili ya Yohana agaca atubwira ati ntawe ushobora kurusha urukundo ubwiguze abagenzi biwe. Ntawe ushobora kurusha urukundo ubwiguze abagenzi biwe. Wowe umukunzi wawe arakwitangira, arakwigura, arakwihebera. Rero ntashimira abantu bari ngaha benshi buzuye umutima w'urukundo. Hari abari ngaha aribo bariko barahira abatoyi babo ngo bige. Hari abari ngaha aribo bariko baritangira abavyeyi babo. Hari abari ngaha aribo bahora baja kurwaza abantu mu bitaro, bitangira abandi. Umwe wese Imana imuhezagirire igikorwa ceranda ciza ariko araramura. Yosefu muri urwo rukundo yari afitiye Mariya akarugirira na Yesu. Yosefu yarabonye Yesu akura, ko munsi ku munsi aramubona, yarabonye Yesu arakayoya, arabona Yesu ari umwana atambatamba ku mbuga, arabona Yesu abaye umuyabaga, arabona Yesu ku myaka 12 asigaye mu gisengero abagataha bakagaruka kumurondera. Hanyuma arabona Yesu ingene akura. Rero tutatuvuga duti umukunzi w'ibanga n'umuntu akubona mu byo urimo byose. Uri muri byiza umukunzi w'ibanga arakubona, uri muri bibi umukunzi w'ibanga arakubona. Uwo mukunzi wawe w'ibanga, uwo mugenzi wawe w'ibanga agushira ku mutima, araheza akakuvyura. Amaze kukuvyura akagutambutsa akakugumiza mu nzira y'Imana. Uyo niwe mukunzi wawe w'ibanga, arakuvyura akagutambutsa akakugumiza mu nzira y'Imana. Muce wibuka ikivugo cya zino nyigisho aho tuvuga ngo Yosefu vyuka. Mumbundire mwese abiro bari kumati vyuka. Nawe tumubaza ati mvyuke nje. Uje kumana, uje kwa Yesu, areza gutambuke. Tugire Kristo.
umukunzi w'ibanga kandi n'umugwaneza. Umukunzi w'ibanga n'umugwaneza n'umuntu akumerera neza. Niyo muri kumwe wumva umerewe neza, wumva umerewe neza. Ni nacyo gituma n'ubwiranda kwa Papa Francisco avuga ngo nta mukristo yamana iminkanyari mu maso. Umukristo n'umuntu yamana akanyamuneza, n'umuntu yamakeye mu maso. Nicyo gituma umukristo n'umugenzi w'abantu bose, umugenzi w'abantu bose. Umukunzi w'ibanga n'umuntu arangwa n'ubugwaneza. Rabe Yosefu ntiyigeze na rimwe abwira amajambo Bikira Mariya. Musome mu Njiri murabe yamubereye umugenzi w'ubugwaneza. Mu murabe Yosefu komboreye inyigisho bazoyishimika turi kumwe n'abubatsi. Umumarayika amubwiye ati vyuka ujane uwungisha umwana na nyina. Yaciye abo umugwaneza aravyuka baragenda. Mugende murabe Yosefu na Mariya basanze Yesu mu isengero hariya Yerusalemu yagumyeyo. Mariya niwe yamubwiye mwana watugize iki twe na so kwiye tukurondera. Yosefu arico bumvise yavuze. Umukunzi w'ibanga agushikana kwa Yesu na Mariya. Umukunzi w'ibanga agushikana kwa Yesu na Mariya. Nagomba rero nkiri ngaha rero dufelicite abakobwa benshi bari ngaha bakunzwe n'abahungu b'abapagani b'abazira rumenyetso. Mu munsi wa mbere bagaca babajana kuvugisha kure mu gasengero kuri Monsi. Abakobwa n'abakeje. Umukunzi w'ibanga nica kugirira akujana kwa Yesu kandi akakwereka mawe wacu ari we nyina wa Yesu. Uwo niwe mukunzi w'ibanga. Umukunzi mwiza agufasha kwatsa itara ry'umwizero igihe uri mu mwijima. Agufasha kwatsa itara ry'umwizero igihe uri mu mwijima. Murabona ubuzima tubayeho ngaha kuri iyi si bufise impande zibiri. Hariyo uruhande rw'akanyamuneza n'uruhande rwo kubabara. Ibyo bintu bibiri bigenda birajana. Uno munsi unezerewe ejo urashobora kwirirwa ubabaye. Umukunzi rero mwiza n'uyo akuba hafi. Ntiyemera ngo umutima wawe usanzare, ntiyemera ngo umutima wawe wononekare, akuguma hafi wabandanya kubakira umutima wawe. Umukunzi mwiza urukundo mukunda ntirugira iherezo. Umukunzi mwiza urukundo mukunda ntirugira iherezo. Kira noneho no mu bitabo vy'Iranda mwibaruwa umutumwa Paulo Mweranda yandikiye abanyakorenti. Muribuka rwa ruririmbo bamwe bavuga ngo nawe nuvuga indimi z'abamarayika nagira urukundo ntacyo vyomari. Kabanda tavuga urukundo rwemera vyose, rurinda vyose, urukundo ruriyumanganya. Kabandanya gacarangiza avuga ngo urukundo ntiruhera. Okundi ushaka kumwigumanira. Urukundo ntiruhera. Gari umukobwa ashobora gucambira ngo none gapari. Gari imyaka 35 irakwiye kandi abahungu bamaze kumpeba ni benshi. Tugire Kristo. Uwi wawe ntarashi. Gari je usanga yaje ngaho munsi. Yego. Urukundo ruva mu Mana. Kubera Imana rero ari umuremyi wacu kandi Imana yamye izokwama izohoraho. Urukundo Imana idukunda rero iyo ntabwo ariko duciye dukundana hagati yacu ntiruhera. Muzobibona umuntu mwakundanye cyane atagicumuro cyagiyemo mubaca mutandukana agenda kumbure hanze mu kindi gihugu haraheze igihe. Hari igihe uzubona haheze nk'imyaka 8-10 kwibutse. Hari n'igihe uzubona kurungikiye n'agafana. Kubera iki urukundo ntiruhera. Izi nkundo dukundana zigaca zihera no kuraba ko ziba zarimo Imana. Ko ziba zarimo Imana. Kumbure turabigaruka ko hanyuma. Umukunzi mwiza aribwiriza icyo agukorera. Nk'uko Yosefu yibwiriza icyo akorera Bikira Mariya. Yosefu yakunda Mariya un amour créatif. Yaribwiriza ibyo amukorera. Umumarayika amubwiye ati byuka ujane umwana na nyina
umumarayika ntiyamubwiye utudetaye twose ko bagenda batwaye swime, ko bagenda batwaye ibyo nabyo umumarayika yamubagize. Mugabo Yosefu yaca yibwira buno nyene ibintu byose abona biza gukenerwa, yaca avyibwira buno nyene kugira iki ibintu biza kugenda neza. Kandi urumva Yosefu ari seruko yaba afise ibanga ryo gukingira umugore, gukingira n'umwana, iryo ryaba ribanga ryiwe rero yategerezwa kurirangura neza. Urukundo rero n'agatima ndemanwa, ariko umuntu ategerezwa gukuza no gukomeza ako gatima kari muri we. Nako gatima kagusunika kakujana kundi ngo umukorere neza. Iyo umuntu mwamaze gukundana, yamaze kubera umugenzi, wumva kubayemo, novuga nta zindi nguvu ukoresha ageze kumugurukira. None ko muraganira byose usanga wabivuze, hayigihe n'ibidakenewe usanga wabimubariye. None ko muraganira ufise amahera mu mufuka usanga wayamuhaye, nta n'ubwe murinda gushiramo kuko ari muri wewe nawe uri muri we. Muce mwibuka cyagenda babwira ko Samantha yarakunda umugore wiwe cyane, mugari kurakumva aramukumbuye agaca mubura, niho yacafata ingingo ati ubu rero reka ndabereke. Acarataka afata umugore acaramutera umunwa, umugore acarakomindura, abantu baca baraza ati nibiki Samantha ni nta soni, ati siga namuriye kukugira mbemwo ndamwinze ntugamye kugendane twamana ugire Kristo bene. Rero murabe n'icyo mwita urukundo, rero wowe witangura mukunda, waba musanga kenshi ivy'imibiri ari byo bishoka biza imbere kandi ari byo bitari byo. Nibiri byo ibyo si byo. Kandi abantu benshi bavuga ngo barakundana, kozana umunzani wo gupima urukundo, usanga bapima ubusa. Kugira rero umuntu yinjire muri urwo rukundo k'ukuri, nuko umuntu abanza kuba afise Imana muri we. Kuko Imana niyo ari urukundo, Imana niyo se rukundo. Icyo nicyo kintu gikomeye rero umuntu abanza kuronka. Ikimenyetso cy'uko ufise umugenzi cyangwa umukunzi w'ibanga, nico rero no kumumva kurimwo, nawe kumva uri muri we. Muravye Mariya na Yosefu, igihe cyose bari kumwe, umumarayika babwiye ingene bigenza n'ivyo bakora, urabona ko vy'ukuri umutima wa Yosefu wari mu mutima wa Bikira Mariya. Urabona ko umutima wa Bikira Mariya wari muri Yosefu, mutamugenda mubibona. Nashira agace ka kabiri abatubwira ngo Yosefu père dans l'ombre, niko nyenubweranda Papa Francis katubwira. Nanje mu nkundire mwegere ko rero nyavuga umugenzi mu gatutu, umugenzi mu gatutu. Oga Yosefu ni se canke ni so canke ni dawe mu gatutu k'Imana, niko nobikwegera ko ndabivuga. Kajambo ka gatatu rero kavuga ngo umugenzi mu gatutu, donc ami dans l'ombre. Mumbugire rero ngaha nisunge no ngaha inyigisho yanyimuteranda Papa Francisco ariko atubwira Yosefu mweranda muri uno mwaka yamuhariye. Papa yigisha avuga ko yisunga uyu mwanditsi, ari umwanditsi wo mu gihugu cya Cologne, umukorone yitwa Jean ibindi ingene babisoma ibaza naho no kwiyabanira kandi nashobora njo imirindi tunakiwe ndarisimbi. Yego mu gitabo ciwe yise ngo l'ombre diffère. Sinzi ko no gitaragiza mu Kirundi agatutu kadawe. Kandi wasise umuhinga azi gushira ibintu mu Kirundi. Terama umuracha kuza kugira n'izindi babivuga. Yarayaze rero uwo mwanditsi, yarayaze ubuzima bwa Yosefu, hama abuyaga nk'igitito, comme un roman, nk'igitito. Afatiye rero ku ngereranyo y'igitutu, atanga insiguro y'ishusho y'umweranda Yosefu yabereye Yesu nk'igitutu
ngaha ku isi ca dawe wa twese wo mu ijuru, ca dawe wa twese wo mu ijuru. Novuga sinzi ngene umuntu yobitegera neza. Imana niyo dawe. Yosefu nawe yagerageje ngaha kuri iyi si kwerekana ubwo buvyeyi bw'Imana dawe, kuba dawe wa Yesu, nk'uko dawe wacu wo mu ijuru ameze. Urabona iyo umuntu ahagaze igitutu ciwe ukibona hasi, ntutubona hasi igitutu ciwe. Rero Yosefu yabaye nk'icyo gitutu ca dawe wa twese wo mu ijuru. Uvuga Mariya aje yabona muri Yosefu dawe wa twese wo mu ijuru amakarite yose. Uvuga na Yesu yabona muri Yosefu dawe wa twese wo mu ijuru. Ama Yosefu rero amplisi y'ibyo byose agaca aba umugenzi wa Bikira Mariya amurutira abandi bose. Ngaha rero tukiri ngaho rero mwumva ko umusore w'ibanga ivyo byose vyari muri Yosefu abera umukobwa mukunda, cyashaka kumukunda ico gito utabona mu bwiza bwa dawe wacu mu ijuru. Bariza abo bahungu uti murabishobora. Kristo nuvuga Yosefu rero turiko tuzirikana ko muri kano kanya Murumbi yariko atujana, ariko tujana kuja kuzirikana ko hariho umuhamagaro namwebwe muri ngaha mufise. Yosefu novuga buti yararaba Mariya akaraba na Yesu akamukingira akabakingira bose. Yosefu ntiyigeze atandukana nabo, yabaye umuvyeyi w'ibanga by'ukuri n'umukunzi wabo w'ibanga. Twibuke ngaha ivyo Musa yabwiye Isirayeli, tubisanga mu gitabo c'amategeko y'ikigabane ca mbere karongo ka 31. Avuga ati nk'uko kandi yabigize mu bugaragwa aho Mukama Imana yawe yaguterura nk'uko umuntu aterura umwana wiwe mu nzira yose mwaciyemo ngo mushike ahantu, mu nzira yose mwaciyemo ngo mushike ahantu. Nowa Yosefu yaraterura Yesu nk'uko n'Imana yabitweretse. Imana ibigirira Isirayeli yabigize mu bugaragwa aho Mukama Imana yawe yaguterura nk'uko umuntu aterura umwana wiwe. Iyo byose byaranze Imana, hariho byinshi cyane tugenda tubona muri Yosefu. Yosefu rero yarateruye Yesu. Uko niko umweranda Yosefu yagaragaje ubuvyeyi bwiwe uziga ubwenge bwacu. Bavukanye ntoreza Imana. Aha rero harakomeye, ntawuvuka ari se, kuba se umuntu arabiba. Ejo nyakubahwa Pati yatubwiye ati umuntu kuba umuntu arabiba kandi arabirondera kandi arabiharanira. Kwitwa se urabirondera kandi ukabiharanira. Aho rero mwazirikanire cyane. Kuba se w'umuntu nka Yosefu mweranda bisigura kwigisha umwana wawe ubuhinga bwo kubaho, ko bumwinjizamo, kumushikana mu kuri k'ubuzima, kumuha ubushobozi bwo kwihitiramo ubuzima bw'iteka kandi bikaba mu mwidegemvyo. Iki nico bita kuba se w'umuntu. Mwebwe rero muri ngaha, ejo Imana irabatorera kuzoba abavyeyi, ejo irabatorera kuzoba ba dawe no kuzoba ba mawe. Niwagenda ukaba mawe ubizirikane, niwagenda ukaba dawe ubizirikane. Uno munsi uri umusore canke uri inkumi, utangure rero kwitegurira neza iryo banga Imana iriko iragutegurira kandi Imana iriko iragutorera. Ni naco gituma ngaho ndavuga nti il faut se connaître pour se diriger. Ni byiza ko wimenya, kogera umenye ingene wiyobora, umenye ingene wiha intumbero. Il faut se connaître pour se diriger. Ndongera ko kandi nti un cœur sans idéal
est comme un ciel sans étoiles. Ibi n'abahinga babivuze. Un cœur sans idéal est comme un ciel sans étoiles. Ni muri ngaha umuhungu iyumvire ejo iyo uzobura. Niba muri ngaha umwigeme iyumvire ejo iyo uzobura. Ntiwavuhendwa n'ubuzima bw'ubu nyene, mugabo wiyumvire ejo naho iyo uzobura. Yosefu yari umuntu abohotse, yarabotse mu mutima, yarabotse mu gukunda Bikira Mariya, yamukunda urukundo rutagira akanenge, anamushaste. Nigo rukundo yakunda Mariya, na Mariya nigo rukundo yakunda Yosefu. Ejo nyakubahwa Patiri yarabidusiguriye neza. Kuba umuziranenge mu rukundo nico nobasabira ku Mana, kandi nobasaba kuba umuziranenge mu rukundo, uwo unsuka mukunda urukundo gukuri. Naho nzi ko kuri benshi bigoye, ndazi ko kuri benshi bigoye, ariko abarundi bavuga ngo ntawurya akatamugora. Ucika umuce ushaka umuce arakotondekero. Ibi rero tubizirikane ko cyane Yosefu abandanye atubera akarorero muri urwo rukundo rwiwe, yarabotse mu mutima. Amaturi ngana mvuze nti ndazi ko bigoye gukunda umuntu anamurusha urukundo ruzira akanenge. Hariyo umwanditsi yitwa Veyo yanditse avuga ngo certaines grâces n'entrent chez nous qu'en cassant des vitres. Muvuga ibintu byiza no keneye kugira iki ararimena. Uri ngaho umusore uri umwigeme, hari ibintu utegerezwa kureba, kandi mukubiye gukemera ukarabara kugira ngo ushikire ibintu byiza. Murabona mu ishuri kubugira umenye, uricara ukababara, hama mu nyuma ugaheza ukamenya mu ishuri. N'ubuzima rero nuko nyene, oyo ushike mu buzima bw'iteka hariyo discipline ubanza kwiha. Papa rero yigisha avuga ati ubwerentegerwa mu rukundo, atabana avuga ati ni uburyo bwo kwibohora ibigucakamira mu mpande zose z'ubuzima. Ni mu gihe cyonyine urukundo ruzira akanenge ruba ari urukundo rw'ukuri. Ni mu gihe cyonyine urukundo ruzira akanenge ruba ari urukundo rw'ukuri. Urukundo rushaka kwikwegerako, kwigarurirako, ruheza kenshi ruba urukundo ruteye amakenga, anamu dangere. Ujya mu bukungu agukunda ashaka kukwikwegerako, kukugumya, kukuboha. Ujya mukobwa gukunda kugirira bene ivyo, raba neza kenshi muhava muheza nabi. Urukundo nk'ubwo rero ruteye amakenga. Ujya muntu agukunda urukundo rukubuza isaganirizo, aho byanga no kuhema. Ujya muntu rero murabe neza, urukundo kenshi ruba ruteye amakenga, kandi urwo rukundo rushobora kuzanira umuntu amagorwa. Imana nayo nyene yakunze umuntu urukundo ruzira akanenge, anamurushaza. Kandi muri urwo rukundo Imana yadukunze, murabona Imana yagumaniye umuntu umwidegemvye. Imana yararetse umuntu agumana umwidegemvye kugira uwo muntu ashobore gutera intambwe no gukura. Intumbero y'urukundo ya minsi yose ari iyo kureka umuntu akidegemvya, kuko tubibona na Yosefu yabigize. Yosefu ntiyigeze na rimwe yigira umuntu bavuga nti ari hejuru ya byose, centre byose, uwo byose bihuriramo. Mugabo Yosefu yashiraho centre Yesu na Bikira Mariya, kuko mugenda murabibona. Ubuhirwe bwa Yosefu buri mu kwitanga kwiwe dondosora. Ubuhirwe buri mu kwitanga kwiwe dondosora. Mu rukundo rero harimo iryo jambo dondosora. Rero ngomba ndabibutse inyigisho Patiri Viateur yigeze kuduhera ngaha, aho yariko aratubwira amazina ingene twokwita urukundo. Rero ngomba ngaruke ku tuntu tubiri yatugiriye ngaha. Ari urukundo amour dondosora, akaba na amour dondosora total. Ari urukundo rwitanga, akaba n'urukundo rwitanga wese. Rurimo kwitanga witanga wese. Mwebwe rero ngaho ikintu kitugoye ubu, eho ndabwiye undi ngo bari mu rukundo barakundanye, aca ashaka guhereza.
baza umusore n'inkumi babana n'umugabo n'umugore bataragira mariage barizobicaranye uti ibyo we wabyize muri icere rero mwabyize muri icere rero mwabyize muri ubu niho mwabyize muvuga ayo amurudondo so umuntu uramukunda ukamwiyebera ukamwirara total izoba total mugize mariage umunsi w'ubugeni niwo utanga byose umuntu mukundana ubu mu mutima wawe niwagira amahirwe akaba ariwe mugirana ubugeni muvuye mu isengero ku munsi w'ubugeni muzoheza ababaruhusha mushitsi muhira acyaba icyo bita mu gifaransa consommation du mariage aho rero twecuma umubiri wawe umunsi umwe nigeze kuvuga ngo ahubwe muko abambwiye ngo siko twobivuga neza uzoca uniha wese ubugeni rero kutaraba reka rero bavukanyi kuzamushika mu bibanza mutafise muramubibona no n'ibintu byose birasumbana uri patiri n'ibicara mu ntebe ya musenyeri uri musikangere n'ibicara mu ntebe ya buramatari uri buramatari n'ibicara mu ntebe y'umukuru w'igihugu naho ibintu byose birasumbana rero ngaho murabibona rero ubuhirwe muri uko kwitanga ugatanga umutima wawe yosefu yabaye umuntu w'agacerere ansino watera ejo barabitwigishije neza yaba umuntu w'agacerere agacerere kiwe ni karimo imyidogo ariko igihe cyose karimo ibimenyetso bigaragara byo kwizera no kwizigira no kuzirikana ibyo byari muri we n'ibindi n'ibindi. Aha rero nagomba ndababwire nti utanguye gukundana tangura neza. Umweranda Bernardo ni wavuga ngo si tu commence parfaitement. Utanguye gukundana kundana neza. Gari abakobwa ahora bantwenza batanguye gukundana n'umuhungu atangura kumubwira aho nasebe by'ukuri abahungu bari ngaho iyo mvugo mugende muhebe ari imvugo yiga mu makaminuza bababwira ngo ugeze muri kaminuza none hari icyo utazi muziki yose niba muziki yose mwazibikiki wavuga kugiye ngo nta mukobwa gitwarira ngo utwarinda bari kicucu ngo twarateye imbere urafata ibinini kubera iki wewe mukobwa wemera ko umuhungu ameze uko umwanya wo kuganira nawe kirazira ko umwanya shetani ngo muganire kuko n'ubutsi ko shetani yari rusange yego murabe Adamu na Eva yemeye kuganira na shetani murabiye ngene vyacibihera nabi shetani muri umwanya mwoga dawe kukubwira ibyo tumubwira uti va ruhande wa shetani abahungu bavambira mu ndarakuzi abatukabuke kandi nshaka ko mu abahungu bibanga yose ahubwo abahungu mwari guca mubwira ati merci pati ayo utamushimira mbanganye rero ngeze rero ndavuga nti nkumi namwe misore dukunda mutisa nkumi namwe misore dukunda bimenye kandi mu bisikane umuhamagaro wose ukuri uvukira mu kwitangira abandi kwitanga niko kwerekana ugushika mu bigero mu kwihebera abandi kwiheba no kwitanga kwitangira abandi nawe umuhamagaro wanyu ushobora kuba uwo kwihebera Imana ngaho muri mwebwe turabonamo ababikira benshi turabonamo abasaseredoti benshi kandi ngaho muri mwebwe harimo abazubaka ingo benshi umuhamagaro rero wawe wa mbere utangurira mu kwitangira abandi iyo umuhamagaro wo kwitangira abandi cyangwa wo gushinga urugo uri muri wewe ni byiza ko ukuza kugira umuhamagaro wawe uheze ushike mu bigero. Ijambo rya nyuma rero naryo rica riza riri inzira ishikana umugenzi w'ibanga. Inzira ishikana umugenzi w'ibanga. Umugenzi w'ibanga wokora gute wocahe umushikire. Inzira ishikana umugenzi w'ibanga. Igihe Imana yarema Eva, Adamu yari he? Nicyo kibazo umuntu yokwibaza. Imana irema Eva, Adamu yari he? Batubwira ko Adamu yarasinziye. Imana yarema Eva. Adamu yarasinziye.
Imana yari yamukuyemo igufa rimwe ryo mu rubavu, hama Adamu asinziriye, Imana ibumba umugore, hama iraheza iramumuzanye. Adamu yarasinziriye. Rero numva harimo ikigo gikomeye muri kano kanya. Nibaze ko ariyo abakobwa begereye abahungu hafi, mubaze igihe Imana yandemawe. Mubaze. Nibaza ko bahejeje kubabaza. Kandi ishuri yawe niba bakubwiye ngo nari nsinziriye, urakibanda umwira. Inzira rero ya mbere yo gushikira tubandanye. Inzira rero ya mbere yo gushikira umukunzi w'ibanga, inzira ya mbere niyo rero. Umukunzi w'ibanga umusaba Imana. Imana niyimuguha, kuko Imana niyirema abantu bayo. Imana niyirema abantu, nibazi, nibona n'uwo mukwiranye. Inzira rero ya mbere niyo gusenga ukamusaba Imana. Musabe Imana, kandi kubera tuzi ko Imana bitoyikundira kutwima ikibona kitubereye, niwasaba urasaba n'ukwizera. Imana ntizoyikundira kukwima ikintu ibona kikubereye. Musabe Imana rero, Imana uyisabe udatinya. Ego tubandanye tuzirikana rero kandi ibintu bituma ndondera uwo mukunzi. Ariko narondera umugenzi, amubere umugenzi bisanzwe. Mugabo rero n'undi arondera umugenzi nk'uko Yosefu yabaye umugenzi wa Mariya. Ukarondera umuntu muzubakana umusangira ubuzima bwanyu bwose. Cya wibuka rero kubera ikingira ubugeni. Umuntu agira ubugeni ngo arangure umugambi w'Imana, kuko Imana ariyo yashatse. Kandi Imana ariyo yatanze umuhezagiro wa mbere. Utigeze wanagurwa n'igicumuro, ariyo muhezagiro wo kurondoka. Abantu bagira ubugeni ngo barangure umugambi w'Imana, ahandi ko ndabibutsa barangure umugambi w'Imana. Abantu bagira ubugeni ngo babe umubiri umwe, babe umubiri umwe. Abantu bagira ubugeni ngo barondoke, bongere barere abana Imana ibagabiye. Abantu bagira ubugeni ngo bashinge umubano urangwa mu rukundo ubuzima bwabo bwose. Abantu bagira ubugeni ngo basanire byose. Abantu bagira ubugeni ngo babe ngaha ku isi. Icyo kimenyetso cy'urukundo rw'Imana n'abantu, icyo kimenyetso cy'urukundo Kristo yakunze Eklezia. Imvire rero ugire nka mariage, gasangutanye umuntu ahita mwibarabara, ubu bushije uzopfana agahinda. Nicyo bituma umuntu mufata umugambi nk'uyo, urasenga ukamusaba Imana, Imana akaba ariyo imuguha, None rero nshimire kandi cyo kuri misore n'inkumi. Hari ikintu muri ko murahindura benshi muri mwebwe. Benshi muri mwebwe iyo hageze kugira ubugeno ubu, ndabona ko mwitegura. Harimo nabo mbona bamara umwaka wose bariko baritegura. Harimo nabo mbona bagira n'amaperegrinaje ingendo nyerana, bariko baritegura. Nagomba ndabashimire. Cyembira abakiri inyuma mubizirikane kugira ubugeni n'ibanga. Kandi ibanga ribangirwa ingata. Itegure neza, kandi mu bugeni harimo de volonté, harimo gushaka kubiri, harimo gushaka kwaba wa musore nawe wa mwigeme. Mugagaca hazamo ububasha bw'Imana rero, iyo bitegura wenyene bizokuruhisha. Aho rero mazirikanire cyane rero, nimutakaze rero umwanya w'abavukanyi, nimutakaze umwanya kandi ntimufinishe ubuzima bwanyu. Ayo benshi usanga bafinisha ubuzima bwanyu. Ngaho manditse yandika avuga ngo nul malheur n'est égal au temps que l'on a perdu. Abantu benshi bataye umwanya, autant qu'on a perdu. Et ama undi agacambira ati ne vends pas ton âme pour un baiser. Ntutakaze umutima wawe, ntugurishe umutima wawe kubera akabezi. Kubera bagusomye umutima wawe utakaze. Ariyo n'ukwitondera. Ariyo rero abigeme bata umwanya, ariyo abasore bata umwanya. Umuhungu muri kumwe ganire, umubaze dushaka iki, amakubwira icyo ashaka.
bimwe rero muvyo bovugana ari naho ndangiriza ni ibi. Ubwa mbere yage musare karanga muntu kandi ugarare neza, urari imyaka afise, urari yavuka, urari abavyeyi biwe. Hari ikindi gihe musaba itete ry'ibatisimu, ndetse n'abakobwa yakubwira biri kuri karanga muntu bihuye n'ibiri ku itete ry'ibatisimu, ntusange wakunze umu escro ukabimenya. Ubugira kabiri, vugane ikintu nyamukuru muhuriyeko, hamwe Imana ibahezagiye mukabandanya urugendo rwanyu rwo kuzoshinga urugo mwokubakira urugo rwanyu. Vugane ikintu nyamukuru. Bavuga ugikura ntukirondere ikintu nyamukuru wokubakira ko kuba umugore, wokubakira ko kuba umugabo, nawe muzoronka icyo ugira uwo aje kugukunda. Banza ukirondere ubunyene. Abubakira ubuzima bwabo ku ijambo igisabisha, abubakira ubuzima bwabo ku rukundo, abubakira ijambo ryabo ku kuri, ku kudahemuka. Banza wewe ijambo wubakire ku buzima, abari guzobwira uzoza uwo muzokundana cyangwa mukundanye. Hama mubaze icyo akwiteze ko, nawe umubwire icyo mwiteze. Ganire, kore kundondera, musohokana, umbwira gusohokane ushaka unyiteze kwiki. Yakubwira ko ashaka umubiri wawe, uzomusezera kirikare. Yakubwira ko ashaka umugambi, muzicara muganire, murabe ko bikunda. Hama raba ko mushobora kuyaga muhuza. Umuntu muganira mudahuza ugira umusore, nawe wakiri inkumi, niwahatira ko uwo mushinga urugo, mu rugo bizoca bigenda gute? Inkuba zibiri nizibana, bizoca bigorana. Kandi nibuka umukobwa yagira ubugeni, n'umuhungu araba. Hanyuma nyina w'uno mukobwa yari yaramuretse agerageza kumuhanura, aramunanira mubera agapiripiri. None rero nyina amubwira ngo mbega wowe uvuga ko waronse umusheri mwaraganiriye? Atego twaraganiriye. Ati bimeze neza? Ngo ko bimeze neza. Nyina acamara ntagikutera amakenga, acamubwira ati kintera amakenga, ari twaye ko turaganira. Acambira ngo mukwemera kwabo ngo ntibemera ko ari umuriro udahe. Niko umukobwa yacyabwiranye, nyina acamubwira ati ati uwo muhungu ni sawa, nagutwara azoca bimenya kuri we. Tugira Kristo yitegura kikare, wabona uyugurukiye ikiganiro, wabona uyugurukiye kwakira ikindi, yaba ko imico yiwe iguhimbara, umuntu yigenza nabo bunyene, arara mibara gataha, yambara deshire ahageze hose. Deshire ariko murarinda, deshire mukaza mwana, deshire ukagura deshire amukaza mu bantu, no mu mutima uri deshire. Nta muntu ugiye ko kuhimbara. Ikindi mubaze ko ari umuntu, ibejo barabitwigishije. Mubaze ko ari umukristo, ibejo barabitwigishije. Banza umupime ku munzani. Ibyo uza gusanga bitameze neza, urashobora kwimufasha. Jega we umukobwa aho yakundanye n'umuhungu w'imboregwa, amambwira ati jewe tuzogira ubugena inzoko zihebye. N'umuhungu nabwira umukobwa ati jewe nanje nyemerera ko utazompeba, amufashe ninatsineba tuzote kugira mariage. Uwo muhungu yagiye buke mu mwaka ugira kabiri yari yatsinebye. Mu mwaka ugira gatatu barategura mariage, ubu barayigitse. Muko mbyeno bagira bakazoza kubashimira intainga. Uwo muhungu avuga ati umukobwa yambereye Imana yarambohoye. Nanje ntanongera ko ku mutima ndi kesajire. Noneho ikibazo turiko tuvuga umuntu ashobora gusanga atabyafise, mugabo ukabimufasha, mugabo banzobere ngaho. Amaraba urugero ashikana ko mu kwihanganira ibimubabaza, mu gutanga ikigongwe no mu kugisaba. Uwo muntu atazi gusaba pardon, atazi gutanga ikigongwe, oba kigenda ngo mubahane, iyakwagitse, iyakuhinduka, bizogenda gute? Ikindi arako umuntu kiwe ukuhibara ico nakivuze. Mubaze uti hamwe koramuka tubanye,
ibikorwa byo mu nzu tuzobisabikanya gute? Twebwe kwigisha ko umugabo n'umugore basangira ibikorwa. Umugabo ariko yoza umwana, umugore ariko arakubura. Umugore ariko arasasa, umugabo ariko arashira amasahani ku meza. Wewe ugakironga umunsi ugakifatana n'umuhungu umusore, wasanga umuhungu n'umusore abamunzi atanze, afise umukozi amukoropera, amumesurira, amugororera, nta kintu na kimwe akoza akamaboko. None we nimwabana bizogenda gute? Subira inyuma murabe bavukanye, hari abari ngaho urugo mufise ingorane, babu umunsi mufise ingorane kubera iki? Abavyeyi babareze babashimisha. Ntibigeze wimesurira impuzu, ntibigeze wigorora, ntibigeze utonora igitoki, ntibigeze ucana ngo urabe ingene amakara ashobora kuguturira, ugatumira ubugeni. Washika umugabo yakubwira ati genda ucumbe ubugari, bityo navyo n'ibiki ngo aha rero harakomeye cyane. Iyi rero ni stage umuntu atangura ubunyene. Urabona ngo utangura stage n'umukobwa ugatangura stage ubunyene yo kwitegurira ubuzima uzobamo mu myaka imbere. Mubaze icyo akora, mubaze icyo akora, muce muvugana n'umugambi mutunganiriza hano w'ubuzima. Mubaze icyo akora, muvugana umugambi mutunganya w'ubuzima. Umukobwa akaja kubana n'umuhungu akazi icaka, akazi amahera hemba, akazi diplome yiwe. None wewe umukobwa urafata ubucu, koresha ubwenge mwahawe n'Imana. Mwitegenge umuyaga n'uko utegura neza kuja mu buzima bw'abubatse, niko muzogira amahoro mu kubana. Ko mubitegura nabi niko muzohura n'amakobo. Nimubizirikane ko rero ubunyene hakiri kare. Vugana igitigiri cy'abana mwifuza kwibaruka, muvugana uburyo muzokoresha mu kuvyara, uburyo murabizi mwese muri ngaha. N'uburyo kama, méthode naturelle, inshinga ubunyutse ubukekene n'ibirimo kandi wabishizemo ntusangire. Nagira mbwira abahungu ntigabira ku maboko y'abakobwa baje ngako tutarimo kutegeka. Ariko mugabo kubera ko bashaka bapfa bakukuzamo nimwete kuraba. Fugane mbega nitwabana umwana ntaboneke. Nitwabana umwana ntaboneke tuzoguma tubana cyangwa tuzopfana. Murabizi tuvuga ko umwana ni icyema cy'urukundo. Abanza urukundo umwana akaza mu nyuma. Mukundana umwana azoza mukenguruke, nabyaboneka muzoguma mukundana mukenguruke kandi. Biganire rero ntibibagwe ko mutanguye kubana kumenya n'inkuba bavuga nti ibasaniye ko sinzi ko bivuga. Ibyo byose mubivugana, vugana imiryango yanyu, mubwira biwanyu, mubwira ingeso z'abiwanyu, muganire mukuri, muri uko kuri mufundike ingingo yo kubandanya cyangwa kureka. Hariho n'ibindi byinshi rero mubandanya muganira. Tugire Kristo. Ndabifurije kuba abakunzi b'ibanga, abakunzi b'Imana b'ibanga, abakunzi ba Yesu b'ibanga, abakunzi ba Bikira Mariya b'ibanga, abana b'ibanga muri Ekleziya, abasore b'ibanga muri Ekleziya. Maze niyo biryoshye ugiye gusoma imisa ya mariage y'abantu biteguye neza, y'abantu uzi neza, y'abantu ubona bafise umutima mwiza, ugenda uryohewe cyane, umerewe neza. Mudutere iryo teka, izo basomera imisa z'ubugeni muri abantu beza, muzoze kwihebera Imana muri abantu beza. Hameje aho bukera Uburundi buzobe bufise abantu bashasha kuko bahagurutse bakagendera mu ishaka ry'Imana. Najyo benshi mpaguruka murakoze.